dois bien me reconnaître. Et puis je m'en espérais que vous daigniez tourner le visage de ce côté. Madame, je vous avoue que je suis surpris et que je ne vous attendais pas ici. Oui, je vois bien que vous ne m'y attendez pas, que vous êtes surpris, à la vérité. Mais tout autrement que je ne l'espérais. Et la manière dont vous le parissez me persuade pleinement ce que je refusais de croire. J'admire ma simplicité et la faiblesse de mon cœur, habitée d'une trahison que tant d'apparence confirmait. J'étais assez bonne, je le confesse, ou plutôt assez sotte, pour me vouloir tromper moi-même et travailler à démentir mes yeux, mon jugement. J'ai cherché des raisons pour excuser à ma tendresse le relâchement d'amitié qu'elle voyait en vous. Je me suis forgée exprès, sans sujet légitime d'un départ si précipité, pour vous justifier du crime dont ma raison vous accusait. Les justes soupçons, chaque jour, avaient pour me parler. Je rejetais la voix qui vous rendait criminel à mes yeux, et j'écoutais avec plaisir mes chimères ridicules qui vous peignaient innocente à mon cœur. Mais enfin, c'est d'abord ne me permet plus de douter, et le coup d'œil qui m'a reçu m'apprend bien plus de choses que je ne voudrais en savoir. Je serais bien aise pourtant d'ouïr de votre bouche les raisons de votre départ. Parlez donc, je vous prie. Et voyons de quelle air vous serez-vous justifié. Madame, voilà Sganarelle qui sait pourquoi je suis partie. Mon monsieur, mais je n'en sais rien. Eh bien, Sganarelle, parlez. N'importe de quelle bouche j'entends ces raisons. Allons, parle donc à madame. Et que voulez-vous que je dise? Approchez, puisqu'on le veut ainsi. Et me dites un peu les causes d'un départ si prompt. Tu ne répondras pas? Mais je n'ai rien à répondre. Vous manquez de votre serviteur. Tu réponds, te dis-je. Madame. Quoi? Monsieur, si tu... Madame, les conquérants, Alexandre et les autres mondes s'imposent notre départ. Voilà, monsieur Dupuis. Vous plaît-il blanchement à nous éclaircir ces beaux mystères? Madame, à vous dire la vérité... Oh, que vous savez mal vous défendre pour un homme de cour, et qui doit être accoutumé à ces sortes de choses. J'ai pitié de vous voir la confusion que vous avez. Que ne vous armez-vous le front d'une noble effronterie? Que ne me jurez-vous que vous êtes toujours dans les mêmes sentiments pour moi? Que vous m'aimez toujours avec une ardeur sans égale, et que rien n'est capable de vous détacher de moi, que la mort? Que me dites-vous que les affaires de la dernière conséquence vous sont obligées à partir sans m'en donner avis? Qu'il faut que malgré vous, vous demeuriez ici quelque temps, et je connais que je n'ai qu'à m'en retourner d'où je viens. Assurez que vous suivrez mes pas le plus tôt qu'il vous sera possible. Qu'il est certain que vous prenez de me rejoindre. Mais qu'éloigné de moi, vous souffrez ce que souffre un corps qui est séparé de son âme. Voilà comme il faut vous défendre, et non pas être interdit comme vous êtes. Je vous avoue, madame, que je n'ai point le talent de dissimuler et que je porte un cœur sincère. Je ne vous dirai donc point que je suis toujours dans les mêmes sentiments que vous et que je brûle de vous rejoindre. Puisqu'enfin il est assuré que je ne suis partie que pour fuir. Non point par les raisons que vous pouvez vous figurer, mais par un pur motif de conscience. Et pour ne croire pas qu'avec vous davantage, je puisse vivre sans péché. M'est venu des scrupules, madame, et j'ai ouvert les yeux de l'âme sur ce que je faisais. J'ai fait réflexion que pour vous épouser, je vous ai dérobé à la clôture d'un couvent, que vous avez rompu des vœux qui vous ont engagé quelque part, et que le ciel est fort jaloux de ces sortes de choses. Le repentir m'a pris, et j'ai craint le courroux céleste. J'ai cru que notre mariage n'était qu'un adultère déguisé, qui nous attirerait quelques disgrâces d'en haut, et qu'enfin je devais tâcher de vous oublier. Et vous donner moyen de retourner à vos premières chaînes. Pourriez-vous, madame, vous opposer à une si simple pensée, et que
Jalas en vous retenant me mettre le ciel sur les bras que par... Scélérat. C'est maintenant que je te connais tout entier. Et pour mon malheur, je te connais lorsqu'il n'en est plus temps. Qu'une telle connaissance ne peut plus me servir qu'à me désespérer. Mais sache que ton crime ne demeurera pas impuni, et que le même ciel dont tu te joues me sera vengé de ta perfidie. L'éternel, le ciel. Vraiment, oui, nous nous moquons bien de cela, nous autres. Madame, Il suffit. Je n'en veux pas ouïr davantage. Et je m'accuse même d'en avoir trop entendu. C'est une lâcheté que de se faire expliquer trop sa honte. Et sur de tels sujets, un noble cœur à son premier mot doit prendre son parti. N'attends pas que j'éclate ici en reproche et en injure. Non, non. Je n'ai point un courroux à exhaler en paroles vaines. Et toute sa chaleur se réserve pour sa vengeance. Je te le dis encore, le ciel te punira, perfide, de l'outrage que tu me fais. Et si le ciel n'a rien que tu puisses appréhender, appréhende-tu-moi la colère d'une femme offensée. Ah, si le remords ne pouvait prendre. allons songer à l'exécution de notre entreprise amoureuse. Ah, quel abominable maître nous va s'obliger de servir.